Hang, adihay nu mita ku picuh nu lipuiing nu mita tu mahini nu incuminay a 學校法 hananay. Satu hini sa ku lipuiing, mahica hakiya, hica hantu kuni u 國營事 hananay a saydan pasubana' ku nu mitaay a saydan sanu mita han a kamu pasubana' sa. Ayza u tabakiyay kuni a zazatengen a kawaw. Mahicaay na adihay nu mita. Hang, anu kilulen ku nu mita u incuminay nu tawyaay a katineng kiyami haw atu piazih. Caay kalecad isaw tu nu layakay. Ayza kiyami haw sa izaw ku cacay kawaw nay tini tulay a mihcaan, katukuh sabawaluay a mihcaan. U sapinanam isaw tu kamu nu mita hananay nu incuminay a cacudadan. Izaw ku picuzuh nu iing namin tu payniay nu incuminay a cacudadan a patizung isaw tu likec. Itini lalabu u sapinanam kiyami haw atu pasubana'ay tu kamu hanan a saydan kiyami haw sa, payni tu i pikuling isaw i tuhniyanan. Sakiw u lipuiing ci Ulihwa, izaw ku kamu niza sapilunguc. Caay ku dada u matinengay pasubana' tu ni u kamu a saydan. Halu izaay matinengay misakamu sananay atu yadahen isaw ku pinanam nu papasubana' tu kamu hananay a saydan kiw izaw ku kamu itini i Sebu. Anu kilulen tu ayzaay a pilikec kiyami haw sa, caay kiya kakangkam isaw tahkal ku mamatineng isaw pasubana' tu kamu hananay. Anu ayaw kiyami haw sa izaw tu isaw ku pilunguc tu matinengay isaw a pasubana' tu kamu a saydan. 師資培育作為一個國家的獨門生意，那教育部有義務要為我們的原住民族學校去產出這樣的老師。如果按照我們新修的師培法，原住民公費生畢業的時候要取得中高級的族語認證，在口語或聽力方面都是比較粗淺基礎的，是不足以去支撐我們原住民族學校所需要的老師。 Hini sa ku lipuiing ci Ulihwa, u tinaku kiyami haw sa payni u icelang nu mita u incuminay a cacudadan mahini a likec hananay. Mahizaay tu isaw u ni u balunga ni Nuwa hananay tawyaay u sapipazazan isaw kuyni. U kahececay nu cidekay kiyami haw atu cacudadan. Sa kapahay kiyami haw izaw ku cacay u matinengay tu misakamu tu kamu nu mita a zikuziku tu nu mita isaw. Sa izaw aca ku kamu nu mitesekay. Payni i Sebu kiyami haw sa izaw tu ku pipazazan a mikungling isaw tu saydan namin. Sa anu cacayay piteka ayza kiyami haw sa ayza izaw ku ni u pipatizeng isaw tu likec hananay nu ni u incuminay a cacudadan. Sa asahecien ku mahini a mizateng. Kapahay kiyami haw sa itini i kalu 大學 izaw ku pipatizeng isaw tu simung nu kamuay a pinanam atu nu lalangawan hananay a pinanam. 應該要那個提前部署才對。光是現代的原住民族實驗學校以及原住民重點學校就已經缺相關的師資了。現在教育部其實就應該要協調幾個大學，設立了一個專門的原住民族語言及文化教育學系，它才能夠提供比較充足的語言和文化的這個課程。 Uni satu u lipuiing ci Kawcin Sume, izaw isaw ku pitakus niza hatiniay tu a katenes sa. Payni isaw tu nu incuminay a pasubana' tu kiyami haw sa uni u mitesekay. Atu uni u cacaay na isaw ayza kuni pitatenga' isaw piteka sa. Nu mitaay a cacudadan ayza kiyami haw u mahizaay u 民族實驗小學 hananay a kuciw namin kiyami haw sa a matatengil sa kiyami. Tu payniay u canan ku kamu na hulic hananay nu incumin a cacudadan. 那麼我在近期大概3月29號會邀請他們一起來討論，就是對於原住民學校法的部分，應該很快，我必須是要在5月底以前一定要排到我們教育文會來初審。 Hang, payni tu nu incuminay a cacudadan tuyni a likec hananay kiyami haw sa, ya 教文委員會 hananay. Uni u 召委 ci Kawcin Sume sakamu sa ciniza. Ayza kiyami haw sa caay ka uzaay kilul cikasa tu ni u tizaay nu 行政院 ay a tinaku isaw. Sa anu ayaw kiyami haw sa usi i ayaw nu 5ay a bulad kiyami haw sa, izaw tu isaw ku patungus tu a malecapu isaw matatengil tu mahini a kawaw ku iing. Satu u kamu nu 原民會 a paaliayawen tu itini i ayaw nu ni u 3ay a bulad sa kiyami a patahkal isaw tu nipatahkalan nu cimacima. Ci Imiku misakamuay.